wastad meddwl mae cledyn yn edrych fel sy'n nhw disgleirio'n air yn yr hael. Odin. Mae'n liw hyfryd. Fi'n eich lecio'r ceffil i mi to, mae'r liw yn hyfryd. Odi, mae'n atyniadol iawn. Odi. Mae'n denu'r llygad bron. Odi. Wyt ti wedi gweld teip fyddau o ddiddordeb i Ernest Gant, yr cefen a'r injan grif me tu ôl? Wel, fi'n credu, ond gawn ni weld. Gawn ni weld beth mae Ernest yn meddwl. Ti'n iawn am yr sîn air? Ie, maen nhw'n edrych yn air wrth bod nhw'n mynd. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hanes y cobyn a'r adran dy, pan i ti'n mynd nôl yn mewn hanes, sef e ar fferm, mi fysa fe yn geffil ymarferol. Ceffil gweithio, ie. Yeah. Mae mor bwysig wedyn bod dan wynjan a injan da, a coesau da, a coesau cryf, asgwrn, fflat, glân, sy'n mynd i sefyll lan at tyn bach o waith. Fydda'n pwslo nawr. Oedd e'n poeni bore yma, fydda fe'n rhy dwym, a fi'n credu mae'n gwneud yn dda i gadw siaced lan hyd yn hyn. Odi. Fi'n credu mai llainonen celt sy'n o'n blaenau ni fan hyn. Wrth i ni droi'n llyged at rhan ucha y prif gylch, llainonen celt sydd o dan ligad craff y beirniad Mr Ernest Gant o Brydfa Celyn. I ni'n edrych ar yr ebolion tair blwyddod ar hyn o bryd gyda'r cobiau Cymreig. A'r ebolion yn cael cyfle i gerdded oddi wrth y beirniad yn ôl y traddodiad cyn rhoi trot fach yn ôl tuag ato i weld sut mae'n symud. Pimp yn y dosbarth yma. Ond pimp gryf iawn. Pob un ohonyn nhw wedi perfformio'n dda. Odin, maen nhw... Credu byddan nhw'n teimlo'n eitha nerfus nawr i weld beth mae Ernest yn mynd i feddwl yn diwedd. Mae'r berthynas yna rhwng yr rhai sy'n arddangos a'r ceffil ei hunan mor bwysig. Mor bwysig, mor bwysig. A chi'n lli gweithio ydych gilydd wedyn, fi'n cari. A wedyn, sy'n bydd yn was, a fel mae'r un cyntaf nawr yn pallu sefyll, pan chi moyn o fe sefyll, mwy na dim byd arall i sefyll yn berth, a mae'n pallu. A mae'n siŵr o fod wedi wneud ganwaith yn gywir yn arwen lan at y gystadleuaeth. Wrth gwrs ni, ond wrth gwrs dwi'n awyrgylch ddim rhywun peth gyta pan chi'n ymarfer gyta beth yw efo'n un. A mae'n siŵr o fod i sefyll yn iawn trwy dosbarth ond nawr bod angen. Ond mae di sefyll nawr. A mae'r ail yn sefyll fel pictwr fel mae fod. A'r ysbryd a'r cymeriad mae sy'n nodweddiadol o'r bryd, mae hwnnw yn gallu ychwanegu ato fe mewn cystadleuaeth? Fi'n credu, mae rhyw fath o X factor gyda nhw wedyn. Fi'n credu bod rhain yn joio cael ei dangos. Mae angen bod rhyw fath o... Mae nhw moyn wneud y job, mae nhw moyn bod rhywun yn watcho nhw a bod nhw'n edrych yn nhw. Mae nhw moyn cael y clod rhyw ffordd. Mae rhai da, fi'n credu, mae nhw'n gwybod. Odyn nhw? Odyn, fi'n credu. Ag... Fel y ti'n sôn, mae yna rhyw quirks bach yn gallu bod gyda nhw fel ni bobl a mae'n bwysig iawn bod y rheini sydd yn arddangos yn gallu gweithio gwmpas odi, y personoliaeth. Odi, fi'n credu mae pob un ceffil yr un peth a pob un person o quirks bach i hunan gyda fe a fel pob un perthynas mae'n rhaid chi weithio rownd quirks y person arall neu'r ceffil arall. Iaw, fel wedyn chi'n gallu gael bych chi moyn wedyn. Just fel priodas? Just fel priodas, sa'n gweud dim. Felly mae'r het i ffwrdd ac yn safle cynta
yn y gystadleuaeth yma, yr ebolion tair blwydd oed. Book am lodge, Mr Morningstar. Ie. Yeah. Wrth y march, book am lodge y boi, neu'n sŵ ar gaseg Ceidio Wild Dawn. Teulu Gregory sy'n berchen. Book am lodge, Mr Morningstar. Mi'n siŵr fydda nhw wrth i bodd nawr. Wrth i bodd. Ac yn ail mae Gareth Andrews. Gyda Maes y Brythyr Mickey's Lad. Mae'r hael yn tywynnu ar rhan o gleddol y prif gylch ac yn disgleirio yn llythrenol wedi cael gafel ar yr hosyn a'r garden goch. Mae Book 'em Lodge, Mr Morningstar, yn berchen i deulu'r Gregory. Oddi wrth y march Book 'em Lodge y boi nym sŵ ar gaseg Ceidio Wild Dawn. Pallu sefyll ar tŵr. Da! With the first prize going to exhibit 912, and that's the Gregory family with Book 'em Lodge, Mr Morningstar. With second prize then, my werth y chwys, my werth y gwres. O, ydy, ar holl waith. Siŵr bod na ryddhad fyna nawr. And that's the Bat family with Abergavenny the Judge. Maes Brifftir Mickey's Lad yn yr ail safle. So many congratulations to you all. Llong gyfarchiadau mawr. Give them a round of applause. Dyma chi olygfa. Mae'r hosyn wedi cwmpo ond sy'n mot. Mae e'n gweud cyfrolau am gyffro yr ebol tair blwydd oed yma sydd wedi dod yn fuddigol gyda'r adran dy. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Book 'em Lodge, Mr Morningstar. A wy'n siŵr bod teulu Gregory wrth i bodd a chanlyniad y bore.